Kimse kimseye para vermiyor. Bak bana kaç tane mesaj geliyor. Abi 5 kuruş para istemiyorum. Geleyim yanına çalışayım, bana iş öğret. Hem iş öğreniyorsun hem para kazanıyorsun. Böyle bir nimet hiçbir yerde yok. Dedim ya, ben kolay şartlarda öğrenmedim, sana da öğretemem diye. Aslında ben sana kolay şartlarda öğretiyorum. Sen hem işi öğreniyorsun, yemeğini yiyorsun, sigaranı içiyorsun, paranı alıyorsun. Böyle bir iş öğrenme şekli yok. Ama benden şu anda sen para almıyor olsaydın, buraya bedava geliyor gidiyor olsaydın, bak Kur'an çarpsın şimdi iş öğrenmiştin. Ben seni ne kadar rahat bırakırsam sen işi o kadar geç öğreniyorsun. Her meslek için aynı. Bir işi ne kadar rahat öğrenirsen o kadar geç öğrenirsin. Ne kadar zor öğrenirsen o kadar hızlı öğrenirsin. Ve işin çok kıymetli olur senin için. Rahat öğrendiğin hiçbir iş kıymetli değildir. Ucuza yaptığın hiçbir iş kıymetli değildir. İşini değersizleştirmeyeceksin. Kime ne zaman uygun fiyata, ucuza, bedavaya, esnaf olur, müşteri olur fark etmez. Bedava iş yaparsan senin işçiliğin değersiz demektir. Sen işçiliğine değer vermediğin için insanlar da senin işçiliğine değer vermez. İşçiliğinin değerini sen kendin belirlersin.